Lapha luhlupho njengoba lubona. Ngiyakuzwa mntanami. Unkosikazi ngimshiye 2 days esithi lami sazama imali. Ngimthole esemsulwa. Njani futhi? Ngimthole emsulwa. Uyabona ukuthi unjani isimo sakhe? Ngimkhangele. Umuntu ongakwanisa ukuthi azikline, mama azikline ngapha azikline konke. Hayi ngikwakwanisa. Usheviwe. Uthi ngubaba omncane umna wami. Umna wami ngixotshile khona mbambe ngekhona cishe amlimaza izandla zakhe. Umlimazelani futhi? Kodwa uyawukubona nje ukuthi ubaba omncane kungcono kunomuntu waphandle. Unkosikazi wami. Kanti ungumna Yena wakho. unkosikazi wami ngayicabanga anti umuntu manje uzithwele. Ngiyamkhangele baba. Angisakwazi mina ukuthi ngibekwazi ukuthi ngesami isisu kumbe ngesomna wami. Kodwa even esingesomna wakho anti lingabantu banye. Ligazi linye. Likhangelane njani ke loba mncane nxa esefike ku-danger zone liyenze njani? Bebengu-two. Ah. Mama lake lakuzwa khona emhlabeni. Hayi angaze kukuzwe kodwa ngubaba omncane kathi siza kuthini? Sokwenzekele sokwenzakele. Siza kuthini? Mama, into ekhona ubaba uyakwazi Eh. ukuthi vele akumelanga ngibe vele lokunengi anyway. Eh. Ngiyaphuma amanye amaquba angayenziwa. So yena kade sehambe uma ubengasakwanisi ngisho nokuhamba. Fanele alinde mina mama, Umamncane kalinde mina. wangizwela, wathi Ngizenzele. hayi ngcono nginjani ngikusize mina. Khona kuba mncane eze kusize beliqalise ngani? Hayi. Uba mncane Bengasakwanisi lokwenza umsebenzi shwama bese lokuhamba bengasakwanisi ngitsho lokuya khona. So nxa esithi umna wami umzwelile kungaki kakuzwela kukho? Hayi, wangenza nje Ubengasakwanisi. waphelela nje khonapho. Khonapho wayenza khonokho waphelela khonapho. Eh. Mama. Wakwanisa kokunye. Eh, Okunye ngakukwanisanga kulokho wakwanisa. eh. Pho kazange ayefika entabeni. Hayi, hayi vele akulalo. Ah. Ngakho ngikungisiza. Mina mama ngikuzwisisi kungcono ukuthi aye ngibo ayebelethe ngibo. Sibe sesibona. Ngoba khonapha into esimanga ubaba omncane umna wami. Umntwana wakhona sizakwazi ukuthi ngokabani. Ngoba uzafanana lami afana lomfowethu. Hayi kodwa kuyabe kungalandaba isibongo sinye phela. Hayi baba. kungenza isilima. Yena Hayi, yena fanele asosilima. akhulume iqiniso ukuthi sizingesikabani. Njalo bebesenzani lo mna wami beze befike khona ukuthi baklinane. Ubehlezi ngaphi? Kambe ungathi unkosikazi wami abe bhununu umna wami. Ahambe mapuna puna so. Umna wami. Hayi lapho uphambanisile. Angimvumeli la kulokho uphambanisile. Mina- Nxa ezakhulule sale nguye njengokuzalwa kwakhe. Eh, Kuba bomncane. Kuba bomncane. Hayi kusho ukuthi phela ufuna uba mncane efike entabeni. Ngicela ukuthi ngathatha impahla zakhe mama. Hayi. Baba, Hayi ngicela mama likhulume laye athathe impahla Mina zakhe. bengibona ngathi Kanti nawe vele ubusenzani Hayi, la? mina ngisoze ngikukwanise. Kanti into bungamenelanga umkakho wabuya. Ngathatha impahla Baba, zakhe. mina bengibona ngani ubaba uyangithemba. Hayi. Ngiyamthemba umuntu ohamba maphuna phuna. Uyi uzakucabangela ngoba suze wathatha ubaba omncane wafaka.